Гражданла обществӑна аталантарма Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсене валеҫессипе ирттернӗ иккӗмӗш конкурс вӗҫленнӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗпе укҫа-тенке ҫӗршыври 2240 ытла коммерциллӗ мар организаци тивӗҫӗ. Вӗсене 4 миллиард та 400 миллион тенкӗ пайласа парӗҫ. Пирӗн республикӑран патшалӑх пулӑшӑвне 16 пӗрлешӳ илӗ. Вӗсен йышӗнче тӗн, ыркӑмӑлӑх, пултарулӑх, спорт организацийӗсем. Тӗрлӗ тӗллеве пурнӑҫлама Чӑваш Ене 21 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Гранта тивӗҫнисен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗ те пур. Ку обществӑлла пӗрлешӳ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Раҫҫейри тата тӗнчери чӑвашсене чӑмӑртассипе, тӑван халӑх культурипе йӑли-йӗркине упраса хӑварассипе тата аталантарассипе тӑрӑшать. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ ҫак тӗллеве тата курӑмлӑрах пурнӑҫлама май парӗ, теҫҫӗ конгресра. Гранчӗ пирӗн 3 миллион 700 пинтен ытларах ӗнтӗ тесе каласан юрать. Паллах ӗнтӗ унта тӗрлӗ мероприятисем. Ачасем валли те пӗр шутлатпӑр-ха ҫӗнӗ ҫав грантпа тӗрлӗ мероприятисем ирттермелле. Мӗншӗн тесен ачасем чӑваш туйӑмӗ эпир вӗсене пӗчӗкренех парсан пирӗн чӑнах та вӑл ӗҫе курӑнӗ. Унсӑрӑн пуҫне паллах ӗнтӗ Раҫҫей чӑваш пики, Кӗмӗл сасӑ тата Акатуйсем ирттересси ӗнтӗ, паллах, тӗрлӗ ҫавраҫилесем ирттересси, тӗрлӗ регионти пирӗн патвар чӑвашсене пухса, паллах, ӗнтӗ калаҫмалла пирӗн, форумсем ирттермелле, мӗнле чӑваш чӗлхине упраса тата лайӑхлатас, шкулсенче лайӑхлатса ӗҫлеттерес шухӑшпа ӗнтӗ пирӗн тӗрлӗ мероприятисене палӑртса хунӑ.